Михьивал Аллагьдин патай чӀехи нямет я чаз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Аллагь Таалади пак тир Къуръанда лагьанва: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Яб це. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Лагь, зи Раббиди гьарамнавайбур анжах чиркин амалар я, гунагьар я, бедендин ва рикӀин. Яни зина ва такабур хьтин. Яни Аллагьдин вилик ва инсанрин вилик гьейбет авудзавай, агъуззавай, рикӀ, руьгь ва беден мурдарзавай гунагьар я анжах къадагъа авунвайди. Михьивал чӀехи нямет я Аллагьдин патай мусурманриз. Михьивал имандин са пай я, яни ислам диндин са пай я. Пак тир исламди михьивилиз гзаф фикир ганва. Ва чир хьухь тарихдай, вири дуьньядиз михьивал чирнавайбур мусурманар я. И чи чӀехи динди гьакӀа михьивал хъсан шей я лугьузвай туш, ва михьивал иман я ва акъида я лугьузва, чиркинвал гунагь ва имансузвал я. Аллагьдин гьахъ элчи тир Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, лугьузва: الإيمان بضع وسبعون أو بضع وستون شعبة، وأفضلها قول لا إله إلا الله، وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Иман 70-лай виниз ва яки 60-лай виниз хилер я. Виридалай вине авайди لا إله إلا الله, виридалай агъузди рекьел машатзавай са шей алудун, ва гьая имандин са кӀус я. Аллагь Тааладиз михьивал гвай инсанар пара кӀанзава, лугьузва Къуръанда: فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. Ам мискӀинда авай итимриз, яни Медина агьалийриз, михьивал пара кӀанзава. Ва Аллагьдизни михьивал гвайбур пара кӀанзава. Яни ихтилат гунагьрикай ва бедендин михьивал. Игьтияж кьилиз акъуддайла, яд ишлемишуникай физва. Ва гьакӀани михьивал диндин даях я. Михьивал гвачиз Аллагь Таалади капӀ кьабулдач лагьанва, лугьузва Къуръанда: يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا. Эй, иман гъанвайбур, кпӀунал акъваздайла, чинар ва гъилер кьвентерал кьван чуьхуьх. Ва кьилиз кьежей капашрал эвегьна масгь ая. Ва кӀвачерни кӀаламрал кьван чуьхуьх. Эгер жунуб хьайитӀа, месела, юлдашдив галукьна, беден чуьхвена михьивал къачу. Ва эхирдай лугьузва: эгер яд гьат тавуртӀа, таяммум ая. Аллагьдиз квез четинвал кӀанзавач. КӀанзавайди куьн михьи хьун я ва Аллагьдин нямет тамамарун, белки куьне шукур ийида Аллагьдиз. Аль-Маида сурадин 6 лагьай аят. Аллагь Таалади чавай тӀалабзавай михьивал тек бедендин михьивал туш, ва беден, парталар ва рикӀин михьивални. Аллагь Таалади лагьайвал: وثيابك فطهر, ва жуван парталарни михьи ая. Яни Аллагьдин вилик михьи ая жув ширк ва амай гунагьрикай, беденни ва парталарни. Чиркинвал Аллагь Тааладиз дакӀан я. Фикир це, Аллагь Таалади ЛутӀ пайгъамбардин халкь гьикӀа телеф ва терг авунатӀа. Лугьузва: فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلها عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. А халкьдиз экуьн кьиляй са гьарай я хьайиди. А хуьруьн чин пад кӀаникна ва абурун кьилел къванер хьтин кесекар марф ракъурна телефна чна абур. Маса аятда лугьузва: дишегьлийриз гьейз хьайила агатмир. Беден чуьхвена михьи хьайила агат ая. Гьакъикъатда Аллагь Тааладиз тавба ийизвай ва михьибур пара кӀанзава. Гьадисда лагьанва: гьейз аваз дишегьлидик агатзавайди Аллагьди лянет авунва, яни рагьметдикай даим яз атӀузва. Ва маса гьадисда лагьанва: من أتى حائضا أو امرأة في دبرها أو كاهنا فقد كفر بما أنزل على محمد. Гьим юлдашдик гьейз аваз агатуртӀа, ва я гьадак гьарам тир патакай атайтӀа, ва килиг хъийизвайдан патав фейитӀа Мугьаммадаз атанвай Къуръандик инанмиш тежезвай кас я ам. Имам Тирмизиди риваятнава. Фикир це, чи гуьзел чешне тир Мугьаммад пайгъамбарди, صلى الله عليه وسلم, вуч лугьузватӀа: الطهور شطر الإيمان, михьивал имандин са пай я. Имам Муслима риваятнава. Гьар са мусурманди вад сефер чинар, гъилер, кӀвачер чуьхуьз михьивал, сафвалзава. Са сефер бязи гъейри мусурманри лагьана: куьн, мусурманар, чиркинбур я. Хабар кьуна мусурманди адавай: вуна шумуд сеферда чин чуьхуьзва? Жаваб гана: кьве сефер. Мусурманди лагьана: чир хьухь, чна вад сефер кӀвачер чуьхуьзва, акӀ хьайила зи кӀвачер ви чинлайни михьи я. Бухари ва Муслимдин гьадисда лугьузва: إذا جاء أحدكم الجمعة فليغتسل. Жуьмядин кпӀуниз мискӀиндиз къведайла, беден чуьхуьрай. Фикир це. Накь беден чуьхвенватӀани гьа, чӀехи сувабар ава итир, яни михьи, цӀийи лацу пекер алаз фейила, ва лагьанва: сивикай серкедин ни къвез мискӀиндиз къвемир. Алимри лугьузва: фу недайла ва фу тӀуьрдалай кьулухъни гъилер чуьхуьзвайди я. Гьадисда лагьанва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди: ахварай къарагъурла гъилер пуд сефер чуьхуьх, им эмир я. Ва гьакӀни дастамаз къачудайла вад сефер, сарар сивакдал михьай лагьанва, ва гьакӀни гьар кпӀуниз. Са сефер муъминрин диде тир Аишадивай хабар кьурла, Аллагь адалай рази хьурай, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام кӀвализ хтайла, сад лагьай ийидай кӀвалах вуч я лагьайла, лагьана: сарар сивакдал михьайди тир. Им я чи чешне, صلى الله عليه وسلم. Амма Европа ва телевизор чешне кьунвайбурун сивяй къвезвай ни папӀрусдин ва спиртдин ни я. Лугьузва Аишади, Аллагь адалай рази хьурай. Са сефер вичи йисин са пек хурана, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامдал алукӀна. Са кьадар алукӀна, хтуна гадарна. Гьекь жез акурла, хтуна гадарнава. Лугьузва Аишади, адаз михьивал, паквал, сафвал ва итирдин ни пара кӀандай тир гьамиша. Ва Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай тир: и куь дуьньяда виридалай заз пара кӀанзавай шейэрикай итирар я лугьудай. Лугьузва имам ан-Нававиди رحمه الله, Аллагь Тааладиз пара кӀанзавай ва суваб кӀвалахрикай я итир ягъун, мискӀинриз фидайла, инсанар алай чкадал, межлисрал фидайла ва гьакӀни юлдашдин патав хкведайла. Риваятра атанва, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام виридалайни михьи, хъсан алукӀдай инсан тир, пекер, парталар. Чуруяр эвехдай тир, кьилин чӀарар къайдада кутадай тир ва чуруйриз ва кьилин чӀарариз акьван итир ядай тир, цӀарцӀар гудайвал. Лугьузва риваятрай, чуруйриз ва кьилин чӀарариз акьван гъери ядай тир, на лугьудай им тажир я, гъери маса гузвай. Серг недай тушир, сивикай пис ни къвезва лугьуз, гьалал ятӀани, صلى الله عليه وسلم. Са сефер сагьабайриз лагьана: лянетдик акатзавай амалдикай яргъал хьухь. Сагьабайри хабар кьуна: يا رسول الله, лянетдик акатзавай амал вуч я? Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام лагьана: инсанар физвай рекьер кьацӀурун, инсанар ацукьзавай серин таран кӀанар кьацӀурун, зир-зибил вегьен. Бухари ва Муслима риваятнавай гьадисда Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: 10 шей мусурмандин асулдикай, хесетдикай я. Суннет авун, айибар михьун, кикер атӀун, кьуьчӀуьк михьун, спилар агудун, чуруяр ахъаюн, сивакдал сарар михьун, сиве, тӀише дериндай яд экъуьрун ва игьтияждиз фейила яд ишлемишун ва гъилер хъсан чуьхуьн. Сарарин щётка гила акъатнавайди я. Мусурманри сарар михьиз сивак 1400 йис вилик ишлемишзавай тир. Чи пайгъамбардикай рахазва Европа ква. Чаз аквазва абурун итимар гьикӀ къаватӀа, папар, рушар гьикӀ къаватӀа. Квез туалетдин михьивал чирайбур Испаниядин мусурманар туширни? Эй мусурманар, дин кьабулна суннат тавунваз рушар гумир гьа, ахтияр авай туш, абур михьибур туш гьа. Чи мусурман вахари кикер яргъи ийизвай туш, Аллагь Тааладиз муьтӀуьгъ хьана, кикерин кӀаник чирк кӀватӀ жезва лугьуз. Ва гьакӀни абуру михьивал, безетмишун, итир ягъун анжах чпин ксариз, ксарин вилик. Им я михьивал. Амма ваз аквада, и пак, михьи муъмин дишегьлийрикай рахазвайбур, аксина, куьчедик акъатдайла, виридалайни цӀийи дар, пекер кьиле чӀалукьна итирар ягъаз. Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лугьузва: من كان له شعر فليكرمه. Нин кьилин чӀарар яргъи ятӀа, хъсан килиграй. Ва гьакӀни кьилин са пад твана, са пад таз къадагъа авунва, вучиз лагьайтӀа гуьзел туш. Гьадисда лагьанва, Аллагь Тааладиз гуьзелвал пара кӀанзавайди я. КицӀи хъванвай къаб ирид сефер чуьхуьх лагьанва. Иридакай са сефер накьвадал. Мусурманри анжах михьи, пак шейэр незвайди я. Кьенвай мейитар, чиркин шейэр, яни акьул квадарзавай, бедендиз зарар гузвай папӀрус, эрекь ва мад ихьтин шейэрикай яргъал я. Ва гьакӀни исламдиз гьахьдайла, бутар, маса илагьар, гъуцар вири рикӀяй акъудна, тек са Аллагь Таала рикӀе аваз, أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله лагьана, капӀна ва рикӀ кьацӀурзавай чиркин хесетар, чиркин амалар, абурукай виридакай яргъал хьана кӀанзава. Такабурвал, гаф галаз къвен, таб лугьун, себ гун, буьгьтанар вегьин, пис гафар лугьун, яни чиркин, мурдар гафар лугьун. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Гьим Аллагьдик ва ахират йикъак иман гъанватӀа, я хийир рахурай, я кис хьурай. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьудай тир: لا ضرر ولا ضرار. Ихтияр авач, гьарам я зарар гуз жува-жуваз ва яки масадазни. Мусурманди зина ийизвай туш. Вучиз лагьайтӀа зина чиркинвал я, мурдарвал я. Ва аксина, мусурман и дуьньядал виридалайни берекатлу, хийирлу, михьи инсан я. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلامди лугьузва: Аллагь Тааладиз виридалай пара кӀанзавай кас инсанриз виридалай пара хийир гузвайди я. Ва чир хьухь, и дуьньядал виридалайни михьи, виридалайни хийирлу инсан шариатдин виридалайни пара чирвал авайди я. Вунни гьабурукай хьухь ва яки гьабурун рекье. Яни и ислам дин михьивал я, сафвал я, бедендин парталар, рикӀ, мез, руьгь, вилер, япар, вири. Гьадисда лагьанва: мусурман стхадин чина хъуьрен садакьа я. Масад валай дин ва яки дуьньядин месэлайрал вилик акатайтӀа, адаз берекат, хийир дуьа авуна, жувни гьарис хьухь. Ва ахирдай, гьамд хьуй Аллагь Тааладиз ихьтин пак, саф, чӀехи дин ислам ракъурнавай чаз ва чакай мусурманар авур. Я Аллагь, чун диндал мягькем ая, иман, ахлакь ва михьивал къисмет ая, рикӀер дуьз рекьел гъизвайди вун я, я Аллагь. آمين. وصلى الله وسلم على رسول الله، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.